Cek sound satu, satu, cek, cek sound satu, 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 cek, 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 cek sound satu, satu, cek, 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 cek satu, satu, cek satu, sound satu, cek sound, cek, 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 oke. Jackson satu. Horas madihita saluhutna dihamu akadamang dayinang haanggi iboto pinaribot. Di bagasan minggu sadarion naik patu paun ni huriat dama Huriah KBP Yogyakarta Resort Yogyakarta pesta puncak parheon ama saresot Yogyakarta jala di bagasan partikianon naik bokot ma aka barisan prosesi para gedda sija tik-tik parjamita dohot aka panitia suang-suangin nang parhalado atong dihamu akadamang dainang hanggi boto pinaribot asa tabuk tomu-tomu mana sida dinaneng bokot tu tonga-tongan di bagas joroon rim mahita jongjong salutna. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus. Di minggu sadarion, minggu pasiahon dung Trinitatis. Sekaligus di bagasan minggu sadarion, di patupa pesta puncak, parhihiun ama, se-HKBP Resort Yogyakarta. Parhaladu ni huriata, rap dohot sudi panitia, pasahaton
tu sudi hita selamat hari Minggu ma dihita saduhutna. Selamat hari Minggu. Horas ma dihita. Horas. Hudul mahita kamang do tominang. Hurian itu hatta laho masuk kita tu parmingguata di minggu sadarion parjolo mangare di diri mahita martang yang nahohom di bagasan roh hatabe martang yang nahohom mahita stokin. Nungatakas huida bohini debata jalamaluado todikku alai ali jahuba sai pasodak pematuhami sodang di bohim ai hodo na mangalehon las niroha tuhami di parade di batado narikot di hami. Hurian itu hatta namar punggudo hita sadarion di bagas joro di batana sun badiaon lahomar sobbatu ibana diari na pinarbadiaan naon. Las mardomu ma dihita sadarion tutu pesta parheon ama ni kuliatan. Di baheni tasobahum matu debata jalatadok ma ngarsangak maho Tuhan di sude ulaun nami jalagok las niroha ma ngolu nami. Nungaro hita tu adopan ni tuhata alani i tapahohom marohata jala taparadima takas tirita laho marsaor rohot ibana. Tahilalahon ma disoddo Tuhani rap dohot hita di bagasan uduk dohot serep ni rohata taukuhon mahabadion ni debata jala tahalacon ma pasu-pasuna marede mahita.
goari debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Pardinggan basa do Jahuba, tau partano batoan di hari hagugutan, jala ditadda do akka na marhaposan tu ibana. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung saitogi hon mahami tu anakmu asa ibana na punahami le hon madihami haporsyaw na sitong asa holan hosabing haposan nami Unang loas huriam marhaposan tuakkan na dihasyanganon ay holakko do haposan dohot haporusan. Sehasi maroham patuduhon tuhami dalan tuhatuaon asa jupak kami asini roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Budul mahamu marede mahita. Kamu mapati ni debata Ima Jesaya 40 sada ayat 10 unako mabiar ai audo donganmu unang biahatokko ai audo debatam au margo gihokko huhut mangurupiho huhut maniupiho marhite-hite siamunni hati gorakku Ido sakna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata. Mare de mahita.
tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sahatu dosan. Setopan asanadong paruhum na tigor na menghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakation nami nasoture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai nator sosol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ali di bata nami. Pardenggam basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia turuhan nami be. Asa terbaik kami mangaloy ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora suda. Na pinarbagabagam diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagian debata tarengotu hasesani dosa. ICB mangulahon akan pinilit ni debata debatado nama mitori. ICD nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do nong mate. Aleda daholani nong mulak mangulu do jala di siamu ni debatado iba na mangudi hok kita. Asangapon ma di debata na dikijang. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita. Pangihok kamu mah hatani debata trupuk epistel di minggu pasiahon dung tritatison tarsurat di 2 Korin bidusada ayat 15 tu 24 mangasahoni tibuhiado hutahi ro manopot hamu asa 2 hali hamu marlas niroha. Marne yang niroha doa tu mahii manang marguru tu sibuk do tahiki gaberap dohot diau hata ulu dohot hata dang.
ai Yesus Kristus anak di debata na hubarate hok kami Tuhamu rap dohot si Silunus dohot si Timotius idada gabe olo ibana dohot dang tunghot do hata olo marhite-hite ibana. Alai debatado pahotok kami rap dohot hamu tu bagasan Kristusi jala dimiahi hami. Ale debatado hujau saksi nitodiku babuah hamudo hoalani ubahen sorodo peau tu korin. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mare de mahita. Tidakon maha porsiau tai songonah na tidakon idong atas saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsia di bata ubah idu amar parguna satusan na tumapangi dohorang au porsia Yesus Kristus anak di bata ubah sajai iman itu buhon di Maria na kagagabian yang di perbadia adora sohuhan idot mata na tumaon na bernit di panguman ni Seratus na materpajal do ibana di haut ni silang na tuat turu ng tano na mula mangulu di ari patulungan na manaik surgo lahudu siya mula di bata jaroba amanay parugo na suatu lusani di sima ibana pay mamulak sogot tanoon manghuhum na lang mangulo na mati au porsia di tondi parbadia jalarong sadahuya na badia ulia atau pangkasken anak badia doho isasang dosa doho yakai namando mulak maulul sogot dagani halak naong mati doho yang luan na surasuda. Amin. Udul mahamu tapi gema puji-pujian sian kur lansia
Ina Kamis. Aduh. Bagaimana tikting namasa di tonga-tonga ni huriata. Shalom. Hamuna dongan saha porsiaon di bagasan korni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojina hahon, odolan ni ting-ting ni huria di hari Minggu sadarion,
atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjoluma hupasahat hami hata horas-horas tu kita saluhutna dohot tua kadongan na odope rap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta Sadarion hupasahat hami matabe di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna Horas. Uduk tu sita begema odolan ni ting-ting ni huriata sadarion. Jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sop kopi ting-ting di WA grup wilayah kategorial. Goar ni minggu pasiaon dung Trinitatis topik saina saut do na pinarbaga ni Jahoba. Pakobasion Parjamita pendeta Timbul Hutahayan, Parageda pendeta Yosef Afandi Sinaga, Pendeta Ucok Fernando Hutasoit, Para Ting-Ting, Sintua RR Malau. Nah patuluhon pertanyaan wilayah di Bagasan minggu on. Hari Selasa, keluarga I Padang Ledia KP Baru Purba di wilayah selatan. Hari Rabu, keluarga BTM Sagala LM Boru Sipayung di wilayah barat. Keluarga RDP Sinambela Borsi Tompul wilayah utara, keluarga RH Butar-Butar S Boru Simanjuntak di wilayah timur. Hari Sabtu di keluarga RP Raja Guguk Boru Manurung di wilayah tengah. Asa sudema akar ruas madohoti pertanyaan hombar tu wilayah Nabe. Papaton ulaon kategorial boima tajah di papan pengumuman palimahon parmingguon bahasa Inggris sadarion pukul 10:30 WIB asariama rona poso suang songoni nang aka ruas laho madohoti parminggoni paonopon ulaon diakonia mengebati rutan Bantul. Hari Rabu 5 Agustus 2026 pukul siawib seksi diakonia Borhat do Turutan Bantul asa sude anggota diakonia madohoti ulaoni. Papituhon penghargaan diakonia kepada siswa berprestasi 2025-2026 prestasi formal dohot prestasi informal tingkat SD SMP sederajat dohot SMA sederajat syarat dan ketentuanna ima sada ruas na aktif di bagasan setahun terakhir. 2. Pasahaton fotokopi rapor ijazah dohot keterangan prestasi na dilegalisir sian kepala sekolah manang fotokopi sertifikat manang piagam kejuaraan na dilegalisir berkas di pasahat tanggal 27 Juli dohot sia Agustus 2026 tu situa wilayah Nabe. Apresiasi di pasahat di parmingguan tanggal 16 Agustus 2026 pukul siawib botima boboon mardongan mauliate udutna parkehion ama HKBP se Resort Yogyakarta sadarion ni di patupado pesta puncak parkehion ama se Resort Yogyakarta jalarap marsaur dohita dohot dongata sian sude huria pagaran Resort Yogyakarta di pesta sadarion laos di pasahat do partikian laho madok hata sekaligus laporan ni panitia parhehion dohot arahan sian pendeta Resort Yogyakarta di udutima pasahaton akka hasil ni lomba kejuaraan di patupadung simpul titingon udukna pasiahon pertanyaan parhalado partohonan dohot keluarga. Hari Jumat tanggal 7 Agustus 2026 pukul 10:00 WIB di Patupado pertanyaan parhalado partohonan rap dohot keluarga nama jabui ima parhalado wilayah selatan pinangidoma aradion ni parhalado rap dohot keluarga suang songoni dohot parhalado naung pensiun sian HKBP Yogyakarta dohot keluarga madohoti pertanyaan ini pasapuluhon boa-boa lomba pesparawe. Hari Sabtu 3 Oktober 2026 maringanan di Kanwil Kementerian Agama Yogyakarta boi mata jasa lengkapna di papan hukuman tua karuas nanaing dohoti lombai boi ma makubungi seksi di Dewan Marturia udukna undangan persekutuan doa okumenehanna di hari Senin 10 Agustus 2026
rodo udangan sian persekutuan doa okumene hanna maringanan di GKJ Kota Gede. Asa borhatma anggota ni seksi perempuan nahobar tusi. Udukna telkso di hari Sabtu 15 Agustus 2026 di Patupado telkso cybercrime tu remaja HKBP Yogyakarta sian kepolisian dohot instansi na terkait maringanan di sekretariat gereja asa sude remaja madahoti ulauni. Udukna parsagian paturehon taman di halaman ni gereja. Hobar tu parsagian ni wilayah taringot tu perawatan taman ni Huriata di Pangidoma tu wilayah timur dohot selatan naso patu pahod dope asa di paturema baen sangap di Huria ni Tuhatta. Kunjungan gerejawi tamu Huria hari Minggu sia Agustus 2026 marsakap do ro tamu Huria ta ima seksi perempuan HKBP Kayu Tinggi Resort Kayu Tinggi Jakarta na paduahon seksi perempuan HKBP Purwakarta Resort Purwakarta patuluhon tamu Huria di minggu tikion rakmar minggu dohot kita ima inahanna HKBP Palmerah Petamburan Jakarta Barat nani uluhon Nyonya Siagian Boru Panjaitan sebagai ketua inahanna anggiat matong tong diramoti Tuhatta perdalanan dohot pelayanan nasida. Bajar tikion ni sian ina perskila asarade mahita lahomang rupi na pinarade nasida. Turis bank mangalului pengajari dohot mangalului parhobas boi ma selengkat nata jaha di papan pengumuman pasapulsiahon pasahaton selamat ulang tahun ari hatu tubuh dohot pardonga sarepion saluhut parhalado dohot ruas ni Huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas na mangolupon ari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 2 rodi tanggal 2 Agustus 2026 alai gokma di basa-basahon debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asa lam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni tondi parbadia ruas namar sakit di rumah sakit dohot nagale dope pamatang na di bagasna tatanya koma akadongata namar sakit di ruas rumah sakit suang sanguni dohot na di bagasna ganup saya tumi bunga malum jala hipas tong tong di pargogoi dohot di pasu Tuhatta 20 bunga di langgatan bunga langgatan di parmingguan sadarion imasian keluarga G Siregar Boru Hutagaol mau lihat di keluarga jala saya ditabai Tuhatta ma pasu-pasuna tunasida tahun 2026 nunga be marisi ganup minggu dia karuas narade boi ma mangisi tu tahun 2027 asa menghubungi situa RLCH Boru Nadeak pinangido turuas na ukap rohana na laho marsidohot marangkai bunga ganup ari Sabtu di gereja asa Roma margabung mauliate Bibel sisahon mingguon dohot jadwal haret tahun ni Huriata dohot parhapengon di Huriata selengkapna boima tabereng manang tajaha di papan pengumuman songoni mating-ting di Huriata sadarion. Horas madita manginang ala taudutina macarata perjolo binasaha mapartikian laho madokata jian ketua panitia pesta pareon ama saresot tua mangha sitomorang Roma asa dilema partikiat tu homna mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di Huriata. Nah, upar sangat pehami, amang pendita resort, amang pendita seluruhnya,
amang guru huria, amang inang parhaladu, suang songoni yang kami hormati, jemaat, seluruh jemaat HKBP Jogja, dohot, resort na sian Pagaran, tarlumubi ma dihamuak kainang naro sian luat landau lau mangibati utat tahun. Puji Tuhan atas berkatnya bahwa panitia telah dibentuk April yang lalu untuk bekerja menjalin persatuan kasih dan persahabatan seluruh AMA HKBP Yogyakarta. Di tugas atau beban yang diberikan kepada panitia, semoga AMA semakin bergairah, semakin menyatu untuk berkumpul di tempat kita ini, di gereja ini, demi kemuliaan nama Tuhan. Berat memang tugas panitia. Kami telah menjalankan semampu kami, namun kalau hasil, ya kami merasa masih minim, masih jauh dari harapan. Untuk itu, negara perong doma baik tugas tuak ka bangsona, Hari Kebangkitan Nasional. Dan itu mungkin yang diambil atau di jurisprudensi oleh HKBP Pusat, Manang Parhaladu Pusat. Unak kalau kebangkitan di kebangsaan alai dohot mahita sude AMA tarumubi AMA ni HKBP semakin menyadari hakikat AMA di Huriata. Semoga walaupun panitia bekerja kurang maksimal atau tidak mencapai target, alai harapan kami anggiat makin bertambah-tambah kumpulan AMA. Unak kolot ina na tambah kumpulanna, semoga AMA tambah kumpulanna asalam rame hita lao padinggaton aka parpungwata do persahabatata menjalin kasih di tempat tahun. Disialani Tuhamu waka amanami inanami dakolon ama nadi dibebankan untuk memberikan perhatian tenaga dan materi do luhamu inang sudah bahkan anak-anak untuk memberikan support semangat kepada ama. Alani dengan segenap hati kami, dengan serendah hati kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk semangat yang diberikan oleh keluarga jemaat HKBP Yogyakarta do Resort Pagaran. Untuk itu sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas bantuan dan tali kasihnya. Songonima hata huwa sisa kami mulai atema. Ya, mulai tema di Ketua Panitia Parehunama, nuain pinasama pertikia tuang panitia resort, lah mengambai naka pastoral tutong-atongan ni Pulau Ta pinasama partikian. Horas madihita saluhutna. Oras matu. Pinuji matu hatta na mangalehon partikianon tu hita dohot ragam ni pasu-pasu ubahen nabui hita marpungu pajupang sesama hita tarlumobi neng pajupang hita rap dohot di bata di parsauran di tonga-tonga ni huriat tau napa duahon mardalan dohot denggan aka ulaun na patut si patu paun ni huriata ahamai ima kegiatan pesta parhihiun ama. Buasa maca record pesta parhihiun ama. Ala memang ikut do ditabor-tabori huriata do. Songo dia do asa mangerbang semangat ni aka ama bukan hanya bersama Kristus
alai ikon di dalam Kristus. Apa bedanya itu Bapak Pendeta? Molo bersama, boido bersama, rame-rame, tetapi tidak di dalam Kristus. HP nagabe pusat na diharapkan huriata ikon betul-betul en Kristo di hata aslina di dalam Kristus martubur ma ngolu na marhaporsioni sehingga bisa dia menjadi berdampak martubur maha porsioni sehingga dia bisa berdampak ido nani dokni Tuhan Yesus di bagasan jamitana di khotbah di bukit, kamu garam, kamu terang. Dong mutuson uhirim hami huigil hami harap rohanami tu pengurus Korama, berdampak mahamamang. Seksi ama berdampaklah kita. Molo aktif kita di tonga-tonga di garijata, sementara tidak aktif kita di tonga-tonga di partangyangan, ingot kita redup kita tidak bisa menugu-nugu halak. Holan tampil doh kita di permukaan di gereja, tetapi kita tidak bisa menarik orang rap marsobatu hatta. Alani berdampaklah, garam bukan menjadi garam. Molo tajaha jamitani Yesus taringot tu sira, bukan asaboi hamu gabe sira, bukan hamu sira. Jadi molo ngoluta dan gabe sira, kita menilai apakah saya sudah menjadi en Kristo atau belum. Ini merupakan evaluasi dohot koreksi. Namangihun jala on mana parpudi nunga selesai pesta kegiatan-kegiatan nunga di patupa alai bukan berarti selesai laho manabor-nabori sude ama di tonga-tongani huriata terus harus kontinuitas, harus berkelanjutan dan cukup ala nunga selesai parhehiun ama ba selesai ba. Hirim rohanami sude pengurus kur khususna kur ama berdampak mamang tabe-tabeta ma sudi aka ama nabui tabeta-beta alai gabe tiruan mahita unang gabe si tiroan mahita unang gabe si tiroan asa dang pola tabeta-beta ngolutai nung ngagabe jamita diakana humaliangta moleate ma diaka dukungan sudi akadongan parhaladu ruas ni huriata tanpa terkecuali nang akaina dang bui hami bergerak akainang moloholak kami sadiri do molodang dihobasi hamu hami dang bui moleate ma di dukungan sudi aka parhaladu songoni nang akaina oras madihita saluhudna Oras. Doa yang masuk maita tu acara pasahaton hadiah. Pinang hidup panitia asa psikopat akan nahuju hami asa buima tujuluon perjulu untuk kegiatan olahraga juara sada badminton Huria HKBP Yogyakarta langsung mahujulu juara 2 Huria Klaten, juara 3 Pospel Kulon Progo. langsung maju Ada ngupar Kulon Progo son? Roma Muna langsung masih kop. Sanoma nomor sada, juara 2 Sonima Udukna. Tu tenis meja juara sada HKBP Yogyakarta, juara 2 HKBP Magelang, juara 3 Pospel Kulon Progo. Catur juara sada HKBP Yogyakarta, 2 Huria Klaten, 3 Huria Magelang. Serinai badminton juara sada HKBP Yogyakarta, juara 2 Huria Klaten,
juara telu Kulon Progo, Klaten Dangro. Tu tenis meja juara sada isi par tenis meja. Amang saturi do. Tenis meja juara sada, 2 juara HKBP Magelang, 3 Kulon Progo. Kulon Progo, Kulon Progo utusan catur Yogyakarta juara sada, 2 Klaten, 3 Magelang. Inama naro pinasa matong panitia resort do panitia lapasahaton hadiah catur perselatan akan nasosa ro di titik baju lutu panitia temaniup ya langsung Ya karena ini dampak manusia kelota, walaupun beda akan kesuaraan dan do asa dalam semangat aka pakubasium di rumah kita khususnya aka ama se aka DP resort Jakarta biotik tapi saat nikah dia saya asma jenis Kulon Progo juara dulu badminton. Tenis meja juara sada Yogyakarta, juara 2 Magelang, juara telu Kulon Progo. Catur juara sada Jogja, juara 2 Klaten, juara telu Magelang. Klaten Dangro. Siap-siap fotografer memoto panitia dohot ang panitia resort. Ya, humusor majara sebelah habirang san asa bagak. Itong ya senyum double dulu ya oke mak mula mamu tu dengan Nana tahu duti matu kegiatan kerohanian juara sada CCA Klaten, juara 2 Wonosari, telu Ria Yogyakarta. Ala paguda ku amai GB juara tulu mak ipasahat tu aka pagara nate. Juara sada CCA Klaten, juara 2 Wonosari Pospel, juara tulu Yogyakarta. Klaten Dangro. Yogyakarta isiru CCA nare. Oh. Ketua panitia hari-hari besar. Pinasa matong panitia resort. Juara 2. Nah. Klaten Dangro. Sorry, saya memang. Dua akak kerone masih kalian teh. Tu buku ende juara sada Klaten, juara 2 Wonosari, juara telu. Tambah bagas mak. Pokal Group, Denggon, juara sada
Yogyakarta. Juara 2 Klaten, juara 3 Pospel Wonosari. Selinari untuk berpacu buku ende, juara sada Klaten, juara 2 Pospel Wonosari, juara 3 Yogyakarta. Vokal grup juara sada Yogyakarta, juara 2 Klaten, juara 3 Wonosari. Vokal grup terpudir vokal grup. Atau bagaimana? Vokal grup sebelah sini bilang. Naon, vokal grup terpudir dulu. Baru vokal grup langsung sangat Klaten aja. Iya, naso sangat di sonoaing tuh juara sada CCA Klaten, itu panitia majului, Pospel juara 2. Ya, menyala Wonosari. BBE na tu Klaten itu panitia majolo juara sadana. Vokal grup juara 2 di Perklaten itu panitia majolo. Oke, mat putu madohot panitia resort do panitia atur hamu mak perpiakna. Panitia Senyum. smile Linda. Oke. Tuh kegiatan hiburan juara ayam pinadar. Dasoro udah menatuar tebuhian. Juara sada Pospel Wonosari. Juara 2 HKBP Klaten, juara 3. Juara 4 Pospel Kulon Progo. Juara 3 ngebo tuh berarti. Iya, alami nyala do. Dia ayam pinadar juara sada, Pospel Wonosari juara 2, Klaten juara 3, Yogyakarta juara 4, Kulon Progo. Oke. Untuk balon dangdut, Anggon. Juara sada, Yogyakarta. Juara 2, Pospel Wonosari, juara 3, Klaten. Tebak gambar, juara sada Klaten, juara 2 Yogyakarta, juara 3 Wonosari. Masih kop? Ara adik. Selinari ayam pinadar Pospel udah datangnya. Klaten di panitia Bajul Maniop, Jogja juara 3, Kulon Progo sudah amang sininggolan. Balon dangdut. Ini dia balon dangdut tuari. Amang Siborgo. Hai dia, Mang Siborgo. Di Sopo do round. Roamang. Huria Yogyakarta juara dangdut bola. Balon dangdut. Juara 2 Wonosari, juara 3 Klaten di tiup panitia majolo. Tebak gambar juara sada Klaten di tiup panitia non. Juara 2 Yogyakarta. Tebak gambar isian tuari wilayah utara. Juara 3 Pospel Wonosari. Iya, pindangi doma tuang pertikia tuang pada teresot lapasaton hadiah
5 juta. 5 juta. Aku ini ingat dulu. Ya, tukang foto. Foto-foto Michael, itu dong. Masa RP? Oke. kuncis. Oke, mulai tema di yang panitia resort, mulai tema nang dihita panitia, mulai tema nang dia kedongan nami narosian pagaran pospel, ba taboto do so dia dabutar patupa di panitia dapita, alani saya tuh hatama nama sumasu so nima acara, serah penyerahan hadiah di Bagasan Uriata di pesta Pareunama, tuh hatama namar sanga Butima. Kor Ama Immanuel.
Marede Mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna napa duahon horas ma upasatami tu rombongan narosian HKBP Palmera horas madi kainang tak ni dia dah martudu maju menang. Oh ya puji Tuhan menang dah. Sehat-sehat masuk dia kainahan na yang te. Iya, saya dipasu-pasu Tuhan tamahamu. Dah. Rope musik kami mendapaton huriata lahu mangalului dana. Ngahya kami marjamita di Palmera tahun 2000 sia. Alaya ala gudang niaka na marsikat soring marjamita di si yang polara dingot tamu te tiki pendeta David Subuya dope pendeta resort di Tebet nate dan jala pendeta di si tiki si pendeta Bonar Nabi Tupulu barita nauli jamita di minggu tasadarion imasian Joshua bidu 20 sada Mamuka Mesian ayat 40 tolu Rodi ayat 45 songonon madidok hatana. Jadi dilehon Jehovah Tuhala Israel sadok tanoi naniwarihonna lehononna tuopu nasida gabe di papatu nasida tanui laos maringan disi dungi di pasonang Jehovah manasida humaliang hobartu saluhut naniwarihonna tuopu nasida jaladang manahan musuh nasida nanggosada maraduk pun nasida di pasahat Jehovah do luhut musuh nasida tutangan nasida dan adong tartading nanggosada sian saluhut hatanadinggan akana pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut nado roh ima sahatna akadamang dohot dainang anggi botonami aka naposo bulung goar ni mingguta ima minggu napasiyahon dung trinitatis jala mengambil tema manang topik ima saya nasaud do na pinarbaga ni Jehovah salinai
sai na saud do na pinarbaga ni debata. Di atas Indonesia di dok, semua janji Tuhan dipenuhi. Semua janji Tuhan dipenuhi. Mungkin adong ra di bagasan rohatta solot, sepertinya janji Tuhan belum terpenuhi dalam hidupku. Siadong di, mungkin dari antara kita belum terrealisasi janji Tuhan akan hidupku. Yang ku minta, yang ku inginkan, yang ku harapkan, yang ku idam-idamkan di tonga-tonga ninggoluku. Maradopon au, maradopon keluargaku, maradopon yanakokku, dohotlan akan asing. Yang pertama, ikon ingot dohita bahwa sana kita ada sekarang itu hanya karena janji Tuhan. Alani janji di lebata do boy hita marpunginang. Nah dia mai sai dong anakku doho ganupari. Ganupari. Tuhan memberikan kesehatan kepada kita. Amin. Tuhan memberikan kekuatan kepada kita. Amin. Tuhan memberikan rezeki kepada kita. Amin. Itu janji Tuhan. Sai dong anakku mahamu ganup hari tahilalamai tarasakan mai molo dang dipasu-pasu tu hatta hita hurang hahi pasota mungkin dang disok kita ngadi dia di rumah sakit imada urang hahi pasokku baga bedang boyau marsaur tu tonga-tonga bagas joro ni debata. Jadi ala nih janji ni debatado ubahen nabui kita marpungu di tonga bagas joro ni debata. Tetapi bukan semua janji Tuhan itu harus terrealisasi. Hobar tu pikirata, hobar tu waktuta, hobar tu selerata, hobar tu sakap-sakapta. Molo sudah sakap ni rohata ikon dipatulus Tuhan, bukan Tuhan lagi jadinya Tuhan, kita yang menjadi Tuhan. Nggak dapat rohatai, Tuhan menjadi pembantu. Tuhan berikan rezeki kepadaku, itor hatop matuhani mangeleon rezeki. Berikan kesehatan kepadaku, itor hatop matuhata Roma dapotok kita disuntik mahita B12 manang neurobion misalnya. Nggak bisa bayakon. Siapa yang menjadi Tuhan? Bukan Tuhan, tetapi kita. Sakap ni debata, janji Tuhan itu kita harus paham 3 hal. Apa itu? Yang pertama harus sesuai dengan rencana Tuhan. Sian mulai Abraham opun ya kana porsia nunga di baga-bagahon ikon adong sada bangso na balga na bulon na kuat ima naung di baga-bagahon di bata tusu dia kapanurirang 3 lilingi antara baga-bagana tu Abraham tu realisasi lehonokku matuhamu sada huta nago susu dohot situa ni luba 3 lilingi 3 liling 430 tahun mungkin lebih dari situ, mungkin lebih sih nih, nggak tanggung-tanggung rencana Tuhan itu. Naung yatur Tuhan tadi, kenapa harus begini, kenapa harus begini, harus sesuai dengan rencana Tuhan. Mula dong kayana kota mertangiang mana Tuhan buatlah aku jadi dokter Tuhan. Baru menurut tamu jadi dokter dari mana? Habedang masuk dari mana sekolah dokter? Asa taboto. Jadikan aku Tuhan seperti Hotman Paris, pintar dalam hukum Tuhan. Emangnya gampang seperti itu? Proses panjang harus dia lalui. Ujian demi ujian kehidupan harus dia lalui sehingga kemampuan berbicaranya semakin terasah. Kemampuan berpikirnya, kemampuan analisanya, kemampuan dalam hal pasal demi pasal itu tidak gampang. Proses panjang harus dia lalui. Ido ubahen molodong di dok Tuhan tatu bangsa Israel lehonokku mahamu kalian akan keluar sian tanah Mesir dipimpin oleh Musa neng mendapat tontano Kanaan 430 tahun nasi dari si dungi pigaliling nasi damar dalan
sian Misir mandapoton tanah Kanaan. Berapa lama? User sing marupani di opung gogil. Baik kontong do sukunon opung gogil dua. Ala dakia dope hami sianan. Mungkin ada beberapa jemaat kita yang sudah tahu lah jaraknya itu berapa kilo, mungkin lebih kurang 200 km lah ya, mungkin jaraknya lebih kurang sebegitu ya. Sudah sampailah 10 hari berjalan kalau jalan kaki. Aleo 40 tahun mana sih damar dalan. Kenapa? Karena mereka tidak paham untuk mencapai janji Tuhan harus sesuai dengan kehendak Tuhan. Ikuti jalur Tuhan dan diikuti jalur itu kata mar putar-putar mahita, mar putar-putar di sini. Karena tidak itu sesuai dengan rencana Tuhan. Kalau kau sudah direncanakan mau jadi dokter, sekolah dokter lah kau, jangan ambil sarjana hukum. Boy do anak ta dung sarjana membuat kampus sarjana hukum, boy do gabi dokter. Bisa. Keluar dulu dia dari situ baru testing lagi. Bisanya bisa. Sudah tamat dia sarjana hukum, bisa jadi dokter, bisa, testing lagi dia. Tapi kan panjang prosesnya, panjang. Nungadong gimana gelar nanion, adong gelar nanion, boy do museng dapat na gelar na asing, boy bisa, tapi panjang kali prosesnya. Kalau neng tulus do, khobar tu naung di janji hon tu hata, ikuti alur Tuhan supaya jangan terlalu panjang. Nipi nasida sahat mana sida langsung tu tano Kanaani. HP ikon ihuton nasida do proses ujian kehidupan selama 40 tahun. Asa lulus, asa dapat napi nasitani nasida naung ni janji hon tu hatta. Ada janji yang mungkin akan kita terima inang. Tapi sudahkah kita berdasarkan rencana Tuhan, pikiran Tuhan dan waktunya Tuhan? Karena rancanganku bukanlah rancanganmu, jalanmu bukanlah jalanku. Hatan itu hatta dui di Yesaya bidu 55 ayat 2 rodeat sia. Hatan itu hatta nama dok, jadi tidak mungkin molotung peadong sada syair lagu cukup terkenal dong. Ahmai janjimu seperti fajar pagi hari, janji Tuhan seperti fajar pagi hari. Alai ingot kita kamang dohot tamuinang, kita tidak akan bisa sampai kepada fajar pagi hari kalau tidak melewati yang namanya gelapnya malam. Jangan bermimpi kita bisa sampai fajar pagi hari kalau tidak melewati gelapnya malam. Alani ada proses, adong donani dokna proses. Bisa saja bermimpi, boleh, berharap, boleh, tetapi proses harus kita ikuti. Nuaing godang ke orang tua menaruhon ya kayak nongkonna. Tujuh jago, tujuh ja. Banyak. Banyak kok kita mah molor makatai mana na. Ma, aku sekolah bagian hukum nih di UGM. Biar mama semangat pada bulan 12 tahun 2030 anakmu ini mak sudah sarjana hukum. Mak nama tuh jadi udah wisuda kau di situ nak apedang dopi 2030 kau udah wisuda, paling lambat mak bulan 12 aku sudah wisuda. Ngata dapat rohata bayangan neo makna nggak boleh dapat rohata bayangannya langsung wisuda. Ngasar sarjana hukum HP nang anak kon HP masuk dang do asa boy tulus sih anaknya harus mengikuti ujian demi ujian semester 1, ujian semester 2 sampai dengan ujian meja hijau. Jadi prosesnya panjang dong ya, nggak ada bisa fajar pagi hari kalau tidak melalui gelapnya malam. Ikon itu dah ima janji taringot tu janjion kudang dohita jujut jaladang lo moro hata tu sada halak molo ibana ingkar janji nunga di dok hata na songono HP sogot hera di paswada ada ngadu kudok songoni dah
nah suguan roh hatta kasih soni didok hatanya sonari hatana sonari iya tokinai lupa mana tapi Eda yang bilang kayak gitu enggak ku ingat Eda ada ku bilang begitu aka hita pe boy songoni aka orang tua maradopon aka anak aka sudi keluarga maradopon aka manangna tante na hita udak na hita tulang na hita bere atau buruk inna hita mah kalau ada nanti nilai rapot mau konten 9 nilainya opung tulang atau tante atau udak saya kasih 100.000 kalau ada nilai 9 kalau nilai 8 50.000 mardalan mapartikian 3 bulan ke depan dungi dapat manilai naon tong godang ma angka sion sia itu kan tabain majo angka sia naon adong sia itu kan dihubungi ma tante naon tan apa itu Nena ingat tante janji tante yang mana kan tante bilang hari itu kalau ada nilaiku 9 tante kasih 100 ada 9 nilaiku tan angka 9 dihitung atong nggak sedia bah ada tante bilang seperti itu nggak mulai kan ya kan jujur doh hita songoni kita nggak suka orang ingkar janji setuju hita setuju nggak ada kita suka dengan orang yang ingkar janji molo di Medan molo dong halak na ingkar janji di Medan dah Victor Ridho mai perjanji tuani mata boto perjanji kuling mai manang parbella di perjanji kuling dui karena apa lupa dia ingkar janji dia bahasa to the point pargabus moladong misalnya buruta bereta mungkin tante lupa ya Nina nana yang si dohonon ne bahasa Batak pargabus dohotan asa tahu tuh kita sering ingkar janji sering kita ingkar janji idora patut adong sada syair lagu nan yedehon ni sibub totopoli utahayan daw ngade bub totopoli edena lebih kurang beginilah memang lidah tak bertulang tak terbatas kata-kata dan seterusnya lain di bibir lain di hati kita semua tidak suka seperti itu alai tauji majo kita pelan-pelan akamang dohota minang adakah kita juga seperti itu nanti dulu mari kita periksa ditiki maka tidakon hapor syau kita saya yakin semua kita sudah maka tidakon hapor syau nauludoho telu hali nauludoho maka tidakon hapor syau nasi tongi songon nahina tidakon yakadong atas hapor syau bisa dok portibion molo nauludoho dok maulu ahamalusta tolu deh wah cepat kali kita watiki maka tidakon hapor syau naul atong hati dakok kamu majolo hata hapor syau mune bah sigap tidak au porsia aleholan lewat butu ini belum tentu dia porse masih dalam kategori hafalan di dah nah kok mamuseng terpasu-pasu meita dong maka tidakon hapor syau aladang boy halak terpasu-pasu tanpa maka tidakon hapor syau tungi sih halak dungi martupul mah ada juga janji ya, betul kau sudah saling mengasihi kalian khobar tu ruhut ni Kristen Protestan ya coba saling melihat dulu kalian memang sudah sayang kau sama si ini tidak lihat dulu dia sudah kau sayang enggak ada lagi dibereng marpadan itu nunga marpadan nakok museng dung martupul hita nakok enggak cukup hanya sampai di situ jala 3 hali somal na tikting akamang inang 2 hali
tujuannya siapa ada yang merasa keberatan ati buah nong berumah tangga adong non segala macam idui buah-buah jangan sempat dong berumah tangga adong na keberatan ditikin yang dipasu-pasu jangan Bapak Pendeta saya istrinya wah mulai bahaya matong adong demasai banyak molo songok kami muradi mengelaki murah obar tu pada nih molo adong pangabati jolo patureon muna dui asa tarjalo hamu pasu-pasu pardongan saripion ditandatangani dui jadi molo adong kasih songoni di son nijo suhud selesai kamu jodoh buka jas jubah mulak obar tu perjanjian gampang ido ubahin jangan desak-desak huria sahali tik-ting mamang ala pestana jangan nggak ada kaitannya ke pesta ala cutina masalah cuti bisa kita pahami mana bukti surat cutinya asadang boy mengarang-arang nah ditikitar pasu-pasu nama prosedur nahita ditikitar pasu-pasu piga padan piga alus akainang akamang piga alus piga ragu hamu kan holan nidok songoni nggak ragu hamu tuh naulu doho molo naulu doho dok ma tor hatop do kita aka ina dok ma alus mun olah mang gogo dok olah mang maila ka aka porponon songon tegas imno olo ina maila dapat ma dana alani pasu-pasu ni hatta tabuan matar didi marbadan dumo kita di siak orang tua marbadan tolu padata bukan 5 bukan 4 tolu pertanyaan adong do talausi akamang padatai hita mamangadusi adong do talaosi padatai marpadan ditiki maka tidakon haporsion tar pasu-pasu sahat tuna tabuan dak danata majalo padidion dabadia adong do talaosi badani banyak holan maka tidakon haporsion pe molo tapariso museng iis sahat tobason banyak kita tidak melaksanakannya berarti parsidohot kita tapi janji tinggal janji HP dihita halak bata dah ahadi dok togu urat ni bulu toguan urat ni padang togu nani dok ni uhum toguan nanok ni padang dan holang sampai tu si koma dobi isi siuse padan turi purna tumagona apalagi kita marpadan dohot debata Allah kita sang penguasa kehidupan pengendali kehidupan kita bermain-main kita tu pada tei sangat dia mah neng jalo otal pasu-pasu sian tuhata sangat dia mah sarupa dia dong hubereng nalewati TikTok tangyang na sangat Tuhan berikanlah rezeki dan kekayaan kepada kami salah nggak ada yang salah di situ HP sugut nih Pitur dipanggil di mana sian kepala desa surat miskin ada poroh hatai dia minta kepada Tuhan supaya dikasih Tuhan limpah rezeki supaya kaya sugut nih dipanggil di mana surat miskin cocok deh menurut kita gak cocok doanya begini tindakannya menghapus dan menggagalkan doanya dia neng meminta kekayaan dari Tuhan asama mora alai dipangidu surat miskin gudang doa kasih songoni di jamatan wae banyak mungkin dia orang kaya tapi mentalnya miskin banyak nah imahita tapi janji tinggal janji alai molo debata dia akan menepati janjinya ingat mi Tuhan akan menepati janjinya apapun akan ditepati oleh Tuhan mungkin tidak sesuai dengan waktunya kita karena harus sesuai waktunya Tuhan pikiran Tuhan dan rencana Tuhan ido bahen kamang dohoto minang adong do istilah di hita halak bata supaya agak familiar dengan kita ahamai labat
adongna pinaimana, hatop adongna ya. Ya Tuhan juga seperti itu. Kalau sedikit agak lambat, ada rencana Tuhan, rencana yang terbaik. Kau masih gagal di sini anakku, lanjut lagi. Gagal lagi, lanjut lagi. Gagal lagi, lanjut lagi. Karena ketika kita terus lanjut, kita akan semakin dekat kepada tujuan. Jangan mundur. Ada usaha kita, kamang dohot taminang, terlumobi nasian Palmera, siapa tahu punya usaha, gagal sekali nang, lanjut lagi. Gagal 2 kali, lanjut lagi. Gagal, pasti ada. Semakin diasah, semakin diproses oleh Tuhan. Asalam tang hapor syauta, jalamar gugu tatadama tuhata. Tuhan tidak mungkin ingkar janji. Yang sering ingkar janji adalah saya. Tatadama dirita teh, Tuhan tidak akan mungkin ingkar janji. Saina saudo napinar baga-baga nih Jehovah. Parpudi di pasu-pasu Tuhan tama akasudi akaina molotung adong penapinar sita ni rohamu nainang dang tulus dope sabar, ada waktunya Tuhan. Unang pola peda idahamu akadongamuna eda ini hampir setiap bulan baju baru, aku kok nggak bisa baju baru, bertangiang nau terus 4 kali aku 1 hari bertangiang, ini tak ada pernah aku tengok bertangiang ini. Unang pola songoni dah, unang pa bereng-bereng hala nanti dah ya. Da aka ama sehat-sehat maita kamangati ya, sehat-sehat ya. Kalau ada pun sudah mulai menjalani masa lansia, disyukurilah, disyukuri. Terima kasih Tuhan Allah boy dope hami medalani pasu-pasu marsaur di tongah-tongah bagas jorom. Nikmatilah nang pe mungkin sudah mulai kita pakai tongkat, nikmati dan syukurilah ya. Songon edetai molonunga tibo umurta reung nang holi-holi rabon simalolong go uban di simajujung nunga luja au Tuhan. Kalau itu janganlah dulu ya. Somal deh kan molotusi itu kan kubigi netari sada adong si Luhut mandok ke surga aja kau kalau nggak ada yang salah lagi ya. Siapa merasa kok bisa salah dia, kalau ada orang seakan-akan nggak ada lagi salah, ke surga aja lah kau, cepat-cepatlah kau ke surga. Kalau saya belum mau cepat-cepat ke surga nina artinya nungaluja au Tuhan radi bain. Memang berbahagia do di surga alai ala gudang dope ahon ala warnaon nah tabu di nguluon radang radi dope torop halak dah alai molo lansia sudah siap dulu lansia, maksudnya kapanpun rencana Tuhan siap hapor siauna ya. Siap inamarati nabui pasat rohanami son dang pola margajang-gajang janji Tuhan pasti akan ditepati. Kita pe manguluma di bagasan pangacarion ni Tuhan. Asa sudah kita berpikir janji Tuhan pasti terjadi akan hidupku, tetapi aku harus tahu harus sesuai dengan rencananya Tuhan, harus sesuai dengan pikirannya Tuhan, dan harus sesuai dengan apa waktunya Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan tamahita lam hehema aka ama di sandok portibini HKBP lam hehema aka ama di resort Yogyakarta lam hehema aka ama khususnya di HKBP Yogyakarta. Tuhan memberkati kita dan Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Kita berdoa. Mauliate mali Tuhan di asini roham dohot dengan di basam. Jod dohulau sihami akka pada nami li Tuhan. Idoha hurangan nami. Idoha galion nami. Ido dosa nang panglosyon nami. Asima roham marpamua timahut tuhami saluhutna. Hape takas dohu boto hami. Saya nasahut dosu dia karena pinar baga-bagamu. Di tonga-tonga di ngulu nami. Di tonga-tonga di parkarejuan nami. Di tonga-tonga di keluarga nami. Hurang tinggil si parion partodion nami mardida luhut na ili Tuhan. Asima roham marpamuati maho.
ajari jalatiroi mahami saluhutna, maka nguluhon dohot mangulahon lomo ni roham, pargugui mahami marhiti-hiti todim, asabui hupatari dahok kami, anak haholongan ni roham kami, pasu-pasu saluhutna karuas ni huriam, dohot akatamue nami, naro marsaur di tonga-tonga ni parmingguanon, pasu-pasu makan aposom nang parhaladum, na marhubas di tonga-tonga ni huriam, samarhiti-hiti pakubasyon nami, martaba-taba bilangan ya kana porsea roman dapat toko lau memuji pasangapun guarmu nabadiai jalo matangiang pamujian nang ili-ili namion mangasahon Kristus Yesus Tuhan jala si hokop pami amin. Tapuji Tuhata marede hita tapapunguma pilihan na dumenggan tutuhata
on mapiliat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na moliutus. Upasahat tayo masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu majala ramuti. Asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu. Dito nga to nga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami, gudang ni silihon-lihon mituhami. Asalam girgir hami mandok, maulihati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinurbadiya maguarm. Say ro maharajaum. Say sahut marlomo ni roham di Banotongaon. Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion. Hanguluan siapa hari. Si sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar hon madamina tu toddim. Amin. Amanami dohot inanami dang bola hita masih jalangan di julu alai humusar rumah hita tusiamun nami asa disima hita ramatama ya humusar rumah hita tu samping jala tu sude punguan inahanna sian HKBP Palmera tu julu mahita marputu inangate ya marputu mahita inahana HKBP Palmera. Tu panitia asabui malah sujo dikontrol di julu di sopo akabangku si Bakyota. Tu panitia dohot akadong apa? Sopo Johita lawan mempersaudara ka Ramatama di bagasan peserta dan dia tuan doh biar nasalpu
para de panitia nanay para sauli honota asa tujuh lu sobo mahita lubomi mai tukorama ya tukorama asa tong rapak kita tusan tujuh lu sobo rap ma para sauli hon nabi natu panitia sorry ma pagi doan nami do hotelik mulate